Hola Zamboanga! Buenas, buenas, buenas! Today is October 12 and we are celebrating the feast of Our Lady of Pilar. Once again, Happy Fiesta Zamboanga, Happy Fiesta Pilar, ojalá guía y proteger tu la ciudad de Zamboanga. Happy Fiesta and enjoy everyone! Happy Fiesta Pilar, Happy Fiesta Zamboanga. Happy Fiesta la Virgen del Pilar, Happy Fiesta Zamboanga. A todos, bienvenidos. Happy Fiesta Pilar, Happy Fiesta Zamboanga. Happy Fiesta Pilar, Happy Fiesta Pilar, Happy Fiesta Zamboanga, Happy Fiesta Maloong Canal. Mua. Happy Fiesta Pilar! Happy Fiesta Zamboanga! Happy Fiesta! Ayan, nakipiesta na kami mga best! Happy Fiesta! Nakipiesta na kami mga best friend. Ayan o, ang dami namin o, diba? Para kami nakipiesta. Meron pa best friends, nag-Facebook nito. Hindi pa tapos eh. Wait lang ha. Lalapit sa Hi, ang Ito daming pizza, diba? May pizza kami. Ito sa mga best friend, meron pa. Hindi magpapahuli ko. O, diba mga best? Oh, kala nyo kayo. Ingit kayo. Happy Fiesta! Happy Fiesta sa inyong lahat! Happy Fiesta lang Tawan Busay, Happy Fiesta Papang Alex, thank you na Carmet, Miss Ebol, thank you.